Mon ghi' nga' nèka, nèka Mas Jeki nèka alagu, "Samangkèn ampon apolong bân orèng sè èkakerrong, sè bhâkal dhâddhi embu' kacong." Èngghi napa èngghi? Ca'na lagu di Ketapang, roh. Mantan anyar jhâ' tanya'aghi, senneng bân bhunga èkabbhiyaghi. Lagghu' ghi' lagghu, jâgâ ghi-paghi. Obu' bâccana èlmina kabbhi. Arè grup nasi dua, kèng mon sè è bâbâ rè makè alagu laèn laguna. Mon mantan laju jhâ' padâ'aghi, senneng bân bhunga pon jhârâng mangghi. Lagghu' ghi' lagghu, jâgâ di-budi. Sè lakè' ngamok ta' nemmo kopi. Laguna laèn, èngghi napa èngghi? Dhu, mon ghi' anyar Mas Jeki akoto' ka sè binè', "Lè', apa, Ka', entar katoronan lèbât ghâgghâr terros arè Salasa ghi' ri'-bâri'." "Apa jâ, Ka' Jeki?" "Mon la èndhâri lakar nèser ka engko'." Oh, kalèro pantunna. Coba è kambuli sè ècengngeng, yâ, ra, ma' kita èdhântè' èdhâ, yâ, sè kowan. Alhamdulillah, kaulâ ajunan kesempatan malem mangkèn bisa along-polong. Tadâ' laèn maksod tojjhuwân sama-sama memberikan doa barokah ka kedua mempelai antara Mas Jeki sareng Mbak Indari. Samoghâ'â sè kadhuwâ nèka dhâddhi jhudhuwân sè barokah. Amin. Dhâddhi jhudhuwân sè langgheng dhunnya akhèrat. Amin. Bânnya' katoronanna. Bân taon lahir. Bân lahir kembhâr. Haram makè kocèng kala ènggi. Kèng sè penting na' potona solihin solihat ta' ponapa. Amin. Mangkana Mas Jeki messen langkong saè, mantan anyar nè jhâ' maso' KB dhimèn, lèkas andi' pottra. Ènggi, Mas Jeki, hoi. Jhâ' maso' KB, maso' kabbhi bhâi. Dè' lekkas andi' kotor. Neng-enneng sè bujang ta' tao, ghi. Kacang ngajhâbi bhâi. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi merupakan contoh terbaik bagaimana membina sebuah kehidupan rumah tangga sè menuju kehidupan sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Terukir dalam hadis beliau yang menyatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surga bagiku." Kita doakan kedua mempelai juga menjadi keluarga yang sakinah. Amin. Mawaddah. Amin. Warahmah. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah. Nèka aslina mon mantanna ta' kèra ngèdingngaghi ka ghulâ, ta' penting. Ènggi, mangkana mon mantan nèka, mon acara mantan nèka ta' neng lem-malem. Dhâddhi mon dhi' bâri' ghulâ acara pidato sampè' sajjhâm lebbi, nèka kodhu lekkas marè. Kol 12 kodhu molè kabbhi. Karna kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Ejjhâm. Wah, iyâ. Ejjhâm, jhâm, sandi jhâm. Sandi jhâm jhâ' ro'-noro'. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, setiap manossa, usahana manossa, molaè dâri jâgâna tèdung sampè' tèdung polè, manossa jâ-ngajâ ngobângè mobil, mellè sepeda motor, aghâbây roma, long-molong pèssè sè bânnya', nèka tojjhuwânna coma sèttong. Terro odi'â senneng, terro odi'â saè. Ènggi. Sampè' rèng lakè' abinè, nyarè binè raddhin, kèng terro odi'â, rèng binè' alakè, Nyarè rèng lakè' ghântheng kèng terro bhunga. Mangkèn ghulâ bân sampèyan mèkkèr sakejjhâ' ghâllu. Bâ' èngghiyâ manossa nèka mon soghi bhunga? Bân sajâwâb enten, bân sajâwâb èngghi. Ta' nento, ghi? Mon ta' kalèro, bhunga'an sè malarat. Sè soghi amobilan, entar dâ' emma. Entar ka Pakong otabâ ka Bâru. Dâpa' ka tengnga jhâlân, pas sè malarat adâ' dâ' emma, tè. Entar ka Pasèyan, nompa', tè, noro'. Dâpa' ka tengnga jhâlân, sè mellè bensin sè andi' mobil kèr-pèkkèran, pèssèna kèra 200 kabbhina. Sè ngampong ngerrok è budi, bi' ap-sa'ap bhâreng. Ngampong, jiyâ. Sè andi' kèr-pèkkèran, sè ngampong ngèddhâ. Dâpa' ka tengnga jhâlân kaadâ'ân pas bân aleddhu' ambu. Ètanya'aghi, "Arapa, Cong? Aleddhu' bânna, tè?" "Bârâmpa mon ngobâ bân?" "700." "Eh, bâdâ arghâna, Cong." Ngampong atanya bâriyâ. Ta' ngampo, ta' majâr, ghi. Dan juga sebaliknya, apakah ada jaminan ketika mempunyai suami tampan, nikah lebbi mabhunga ka orèng binè', otabâ ketika andi' binè' raddhin, rèng lakè' lebbi senneng? Coba kita perhatikan, è Jakarta semua kalangan artis, artis nèka bi' adâ' sè jhubâ'â. Artis nèka kabbhi los nèng. Sala alos konèng percis bân sampèyan, jâ. Nèng los, sala ta' konèng celleng polos. Bânnè glowing, guaring. Kaka'an gherreng dhiddhi'. Artis nèka din-raddhin, cuman kita lihat bahwa penelitian dari kantor perkawinan, paling banyak kasus perceraian itu bukan di kalangan para kiai, bukan di kalangan para habaib, bukan kalangan para petani, tapi kalangan artis ketika dipersentase paling banyak. Kaulâ bân sampèyan pas mèkkèr, jhâ' raddhin mè' ètellak, iyâ, iyâ. Mè' ta' ètellak mon bâlângnget. Ngartè bâlângnget sampèyan? Bâlângnget nèka sapopowan bân ontep. Bâdâ rèng binè' alakè, lakèna ghântheng, sala ghântheng soghi. Sè lakè' ta' molè pokol 9 malem, padahal kèng amaèn rèmè' è kardhu, sè binè' kèr-pèkkèran, "Dhâggi' pas abinè polè, yâ, tang kaka'." È jhâlâ ong-tatangghâna andi' lakè, sala bâ'-jhubâ' celleng malarat. Jangankan kol 9 ta' dâteng, makè ngènep samalem sè lakè' è lowar, sè binè' ngèddhâ tennang è bengkona. Tatangghâna sampè' ngoca', "Kakè ta' kobâtèr, Bu'." "Arapa, Lè'?" "Yâ, lakèna ta' lè-molè ghellem samalem, kobâtèr ara? Ta' tako' abinè polè?" "Huh, enjâ' mon ta' kakè, Lè', èko." "Arapa?" "Yâ, tang lakè jâ apana polè paraban sè endâ', Lè'. Tèkeppok bân ap-sa'ap, ap-sa'ap buru kaadâ'." Lah, dalam kasus ini, terkadang manossa nèka ghântheng ta' selamanya ngèbâ'aghi katennangan ka rèng binè'. Begitu juga cantik, makè bâ'-jhubâ' mon masenneng. Rèng binè' nèka jhâng ta' parlo bungkos, ta' ènggi, Bi'? Makè èbungkos bân lamiri kèng essèna la yamutu wa la yahya. Onèng la yamutu wa la yahya sampèyan? Tidak bermutu, banyak biaya. Cang bibi' abâ' dinah, atlas la atlas, kor la essèna meltas èko. Lah, oleh karena itu, Rasul dari jauh-jauh hari perkawinan itu dinyatakan sènga' mon bâdâ orèng toronan abinè otabâ alakè yang menjadi prioritas utama menjadi kebahagiaan keluarga, an takuna zaujatuhu shalihatan, kodhu nyarè rèng binè' atèna shalihah, kodhu rèng lakè' atèna sholeh. Di Sampang ada salah satu kiai pesan kepada santrinya, "Cong, sènga' na' mon ngabin rèng binè', nyarè rèng binè' sè beccè' atèna. Dinah makè ta' raddhin mowana kor atèna beccè' kabin." Mator kiai, "Apa, Cong?" "Mon karo jhubâ' atèna, mon karo jhubâ' akhlakka, pola ro'-toro' oca' kennèng bâlâi bisa aobâ, Kiai. Mon jhubâ' mowana èobâ'â bân apa èko?" Teppa' ka santrè pappa'an ta' kaè, Kiai. Teppa' ka engko' santrè nempong ka' ghighina bi' ko. Kenapa kok demikian? Lah, perjalanan pengantin itu, kata ulama, kal arusain, bagaikan orang yang menaiki kapal. Rèng nompa' kapal lè mon ghi' dâdâng, "Yu' konco neng dhisè' gembira, alerap-lerap, banyone segoro, banyone segoro." Asik. Senneng arèng nompa' kapal pertama kali luar biasa. Dhâggi' mon dâpa' ka tengnga tasè' engko' ngatèla' jhuko', ngatèla' arè' ombâr dhi' aèng. Mon kapal ghi' ta' mangkat. Mangkatta ka attas kapal, ka attas kardus èghibâ'aghi bi' la-bhâlâna. Kabbhi orèng nèngghu sambi mangkatta salam ka majhâdhing, iyâ, dadah. Mangkat cè' bhungana, dâpa' ka tengnga tasè', angènna santa', ombâ' ngarajâ, kapalla aghuli, mantan lakèng pas mabu'. Ngoca' ka sè binè', "Lè', mènta'a pècet, Lè', mabu'." Can sè binè' kakè, "Ta' mabu' engko' tompessa èko." Artèna, mantan nè, Mas Jeki nè, bân Mbak Indari nè, ini akan melewati fase di mana tidak seperti baru, bâdâ bâktona panganten la. Mon ghi' nga' nèka, nèka Mas Jeki nèka alagu, "Samangkèn ampon apolong bân orèng sè èkakerrong, sè bhâkal dhâddhi embu' kacong." Èngghi napa èngghi? Sang lagu di Ketapang, roh. Mantan anyar jhâ' tanya'aghi, senneng bân bhunga èkabbhiyâghi. Lagghu' ghi' lagghu, jâgâ ghi-paghi. Obu' bâccana èlmina kabbhi. Arè grup nasi dua, kèng mon sè è bâbâ rè makè alagu laèn laguna. Mon mantan laju jhâ' padâ'âghi, senneng bân bhunga pon jhârâng mangghi. Lagghu' ghi' lagghu, jâgâ dhi-budhi. Sè lakè' ngamok ta' nemmo kopi. Laguna laèn, èngghi napa èngghi? Dhu, mon ghi' anyar Mas Jeki akoto' ka sè binè', "Lè', apa, Ka', entar katoronan lèbât ghâgghâr terros arè Salasa ghi' ri'-bâri'." "Apa jâ, Ka' Jeki?" "Mon Lè' Indari lakar nèser ka engko'." Oh, kalèro pantun. Coba è kambuli sè ècengngeng, yâ, ra, ma' kita èdhântè' dâ' iyâ sè kowan. Entar tasè' dâ' jâ, Lè', mancèng jhuko', terros, Ka', ollè kalemmar ètatta'a. Artèna, mon Lè' Indari lakar nèser ka engko', è lem kamar bâdâ sè èpènta'a. Sè binè' nyambit, "Entar katoronan, Ka', lèbât ghâgghâr, terros arè Salasa ghi' ri'-bâri'." "Apa jâ, Lè'?" "Nang-tennang, Ka', jhâ' ghâr-aghâr, è lem kamar bâgiyâ kakè kabbhi la bi'-abi'." La cuman perkawinan itu, seiring berputarnya roda kehidupan, sajân arè sè asalla mantan anyar, jân arè, jân arè mangkèn la aobâ mantan anyar satengnga alpo', ghi. Nga' ghulâ nè mantan anyar kèng alpo' la, na. Jhâ' rèngan molè ka roma kol 2, lagghu' ghi' lagghu' mangkat polè, mangkana ana' ghulâ abit sè andi' alè'. Dâpa' ka roma tonga ngèdhâ. Dâteng ngèdhâ. Langsung ètompangana dâ' iyâ. Tompangana bhântal, Lè', apa kakè jâna? Mellas tokang ceramah, jâ' bi' mangkana sampèyan mon èkabina tokang ceramah sè ngajhâk endâ' ghi. Mon ghi' dâ'-adâ'eng mantan anyar, ngghi, napa sè enten, ca'na orèng Pamekasan, makè la kento' ngabu nangka. Ngghi. Panggilna, beda. Sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Oh, my dear, I love you, you love me, you and me laba-laban." Nyambit sè binè', "Iya, Kanda, demi cintaku padamu aku rela menyeberangi lautan api." Lautan api dâ' emma' jhâ' rèngan èdâ' cèng-bucèng alèntèng sokona jiyâ. Mè' cè' ngorbessa ghâllu. Mantan anyar, mantan anyar. Sè lakè' manggil ka sè binè', "Mami." "Iya, Papi." "Mami, Mami, biar tidak ketahuan tetangga, Mami saya panggil Mima ya." "Iya, Papi." "Papi saya panggil Pipa." Ta' la olok pralon ra apa sakalè. Dâ'-adâ'eng Papi Mami. Èkabin lèya sabulân cekka' Papi Mami. Ghulâ enga' ka pidatona Kè Malik Sanusi, Bondowoso. Bânnè ta' ollè ngolok Papi Mami, kèng kodhu sesuai. Keluar dâri Pajero, Fortuner, pakè' tas. Jas, dasi. "Kemana, Pap?" "Papi meeting, Mam." Toronan, "Papi, dâ'emma, Pi?" "Arèya mar ngaor calathong è sabâ." Bâdâ papi ngaor calathong nèng dimma, tè? "Mami, mami ngarè'a ghâllu, Pi. Rèken mami nyarè pakanna sapè." Bukan nggak boleh. Boleh. Tapi harus sesuai. Pola papi mami jhâ' obâ. Èkabin lè sabulân 2 bulân papi mami, ollè 5 bulân ngallè, kaka' alè'. Bâdâ sè nyambhât mas, abang, juwâl pentol. La papi mami jhâ' ghi' bâ-obâ, andi' ana' èttong, aobâ polè, Mang Kacong. Andi' ana' lèma' atokar, èlang mangkarè kacong. Kaghi' enna' ngibâ pellèr tok, Cong, lambâ'. Lah, makanya contoh terbaik dalam rumah tangga adalah Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, insanul kamil, manusia yang sangat paripurna, tanpa suatu cela, baik dari fisiknya, lebih-lebih dari akhlaknya. Rasulullah itu di dalam keluarga ta' toman adhâbu kasar. Makanya Rasulullah menyatakan, "Ma akraman nisa illa karimun." Tidak ada laki-laki yang mau memuliakan perempuan kecuali adalah laki-laki mulia. "Wa ma ahanan nisa illa laimun." Dan tidak ada laki-laki yang menghinakan perempuan kecuali laki-laki yang hina. Pernah ada seorang perempuan menyakiti hati perempuan. Colo' jâ perempuan menyakiti perempuan. Pernah ada laki-laki menyakiti hati perempuan, dengan secara tangkas Rasul menyatakan, "Batnul ard khairun min dhahriha." Perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Artèna, mon bâdâ rèng lakè' masakè' atèna rèng binè', lebih bagus matè daripada odi' tapè dhâddhi beban ka orèng laèn. Ngako, Pa'. Bhunga kakè, yâ. Lakar jhârâng èpalabânaghi, jâ. Akotak. Ngato' bân lor-tellor marèna kakè, jâ. Makanya kita doakan yang laki-laki, Mas Jeki, atèna soleh, amin. Yang perempuan jadi perempuan solehah, amin. Rèng lakè' makè la ta' andi' arta. Kèng mon sè binè' atèna lega, sè lakè' ajhuwâlân dâteng rè'-narè', sè binè' ngambâ' iyâ dâ' roma, "Dâ' remma, Ka', sè ajhuwâlân, Ka'?" "Tao, Lè', seppè." Pas mèsem sè binè', "Ghi sanèka ajhuwâlân, Ka'. Ampo seppè, ampo rammè. Tinggal ta' napa, mon paju tho' sampèyan tako' sombong. Èpata' paju ma' lè sabbhâr, kor sabbhâr ollè ghânjhârân, ta' ollè pèssè kor ollè ghânjhârân ta' napa." Lega ta' lega sè lakè'? Mon teppa' ka rèng binè' toronan, pas ngambâ' sambi maraddheng iyâ dâ' romana. "Dâ' remma sè ajhuwâl, Ka'?" "Tao, Lè', cè' seppèna." Huh, teppa' ka rèng lakè' taè kakè, cè'. Ambu, ambu. Grupna kakè, cè'. Sè lakè', "Kemma tèngghu, maghi sèttong ghu bâdâ sè lempo kè' lakè'. Jhâ' pa'-kèpa' kabbhi." Sè nèko, sè pidato kèpa'. Apa dâ' andi' binè' è roma? Aduh. Mangkana sensus. Pernyataan dari WHO menyatakan bahwa laki-laki itu empat kali lebih cepat meninggal daripada perempuan. Arapa? Sè partama, rèng binè' mengalami masa menstruase, keluar darah haid, sehingga racun tubuh dikeluarkan tiap bulan bersama dengan darah haid. Mon rèng lakè', lekkas bi' kèt-panyakèdhân. Sakejjhâ' omor 40, darah tinggi. Omor 50, kencing manis, kencing paka', kencing celo', kabbhi bâdâ. Mon rèng binè' dimma nang-tennang. Sè nomer duwâ', rèng lakè' mon peggel-peggellân ètahan, peggel bâgi lagghu, ètahan sampè' ka lem-malem. Ta' bârâs, ètembhung lem-malemma polè. Lem-malem ta' bârâs, terros ka sèng malemma. Adulit ka sè binè', dhep tèmor panè dulit. Ca' ghellâ' grupna kakè, yâ. Panè dulit pas dhep tèmor, èdulit polè pas napang. Ca'na sè lakè' mon napang pas èpadâ remma'a rèya. Sambina dâ-padâ napang tango abinè bârâkkai bhâi lambâ'. La san-mèsan ta' towa ghentang. Mon rèng binè', bhunten, peggel ghi' lagghu, aleddhu' rè'-narè'. Ghighirâ sè lakè' tadâ', pèrèng èbhântèngngaghi. Kèng jhâ' labân, tè. Rèng binè' mon ngoca' jhâ' labân. Mon èlabân, makè sampè' kèyamat korang 2 arè ta' kèra mennang sampèyan. Jhâ' sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Sè lakè' karo atanya roko'. Adhu, sè ajâwâb amolaè dhuhur sampè' arè compet ta' bârâs. Dâmma, Lè', roko', ta' bâdâ dinna' rèya, Lè', biyasana. Anyabâs nyambidhâ. "Jhâ' kakè, Ka', jhâ' rèngan roko' lè kètanya'aghi kangkong, ko' mon ngènjhâm kodhu man ngènjhâman roko', jhâ' karo ngènjhâm korèk. Sampèyan ka kalong rapa roko' jhâ' mon tako' èlang. Karèna mon nya'-tanya jhâ' ka' rèng binè' jhâ' mon kèng ta' rèpot, Ka', tèghur apa ra-kora ghi' ta' èkalako. Bâ-kombâ ghi' ta' marè, dimma sè kasapo'na. Rèng binè' paghi karo kèng roko' lè kètanya'aghi kangkong. Karèna bi' kakè jhâ' rèng binè' è dâpor ka bârâ' ka tèmor ka lao' ka dâ' jhâ' mon èpalanjhâng dâpa' mon karo ka Songennep kèng ta' mèkkèr colo'ong jiyâ. Rèng lakè' karo mèkkèr roko', roko' jiyâ kan 18.000, Ka'. 18.000 jhâ' mon kabelli jhuko' bânnè karo colo' kakè makè budhu'en kakè jhâ' terros sakèya, Ka'." Ca' akopa' la para' pegghel engko' rè. Juz rempanna sè èbâca mè' dâ' andhâkna sakalè. È Durjân compo' ghulâ Bhângkalan. Mon è kanto kan sara'an mon ngabâs dipotonganna jâ. Ajâ malem tèdungnga sè lakè' ta' èpangèddhâ. "Ka', è jârâjâ, Jo, Ka', arapa, Lè'?" "Sè akabin kan lèya 3 bulân, Ka'. Tèghur apa ghellângnga, enga' rantayya ketthang, Ka'." "Engko' bân kakè sè akabin lè 5 taon, ana' empa' ghellângnga pagghun karèt, Ka'." "La ontongnga kakè bi' pagghun ghellângan karèt, mèlè rojhâk adâ' talèna nyaman talèyaghi ghellângnga jâ." Ghu' malemma, marè ghellâng kodhu, Ka', lagghu' kana cara mantan, Ka'. "È dimma, Lè'?" "È daerah Paghântenan dissa rowa, Ka'." "Terros, kodhungnga sè kemma sè èangghuy?" "Kan bâdâ sè konèng, Lè'." "Ka', sè konèng jâ makè anyar bârnana padâ bân sè lajuwân." Ghi' ngancam, "Mon ta' èmellèyaghi sè anyar kan bânnè engko' sè todus, kan kakè nyangghu ta' kowat mellèyaghi engko' kodhung, Ka'." Ca' ghellâ'. Tèggu lakèna sampèyan, jâ, tèggu lakèna, jâ. Kata enjâ' è attas salamet. Lakèna tèggu sè è bâbâ, jâ. Akoca'an celleng lakèna sampèyan, jâ, bi'. Nyangghu kèng salpa' rèng lakè' akoca'an celleng. Bânnè, kèng mon koca' celleng makè 3 taon ta' asalèn adâ' rèng tao. Tang koca' sè ajhelling bân papèyar sakalè. Jadi yang pertama, untuk menjadi suami yang soleh dan istri yang solihah, maka ada salah satu kitab namanya kitab Niyatut Tazawwuj, karangan As-Sayyid Abu Bakar Sahibus Sakran. Di sana dijelaskan perkawinan itu kalau mau menjadi perkawinan yang sa'idun fid dunya, sa'idun fil akhirah. Yang perlu diperhatikan pertama kali niat. Mangkana Mas Jeki, sènga' jâgâ niat pertama kali. Niat perkawinan itu banyak. Saya sampaikan lima pada kesempatan malam hari ini. Karena onjhâng polè ghu'-lagghu'. Sè pertama, napa niatta perkawinan? Ibadah dâ' Allah Subhanahu. Perkawinan itu adalah ibadah. Ada dua ibadah sè molaè dâri dhunnya èpalanggeng bi' Allah sampè' ka akhèrat. Yang pertama kalimat tauhid, la ilaha illallah. Yang kedua adalah perkawinan. Molaè dâri dhunnya sampè' ka sowarghâ, duwâ' nèka pagghun bâdâ. Perkawinan ada. Malah, mon dâlem kitab fikih, orèng è sowarghâ nèka ollè akabin kalabân sèra'a bhâi. Bân majhâdhi' ollè, bân tarètan padâ, sè ta' ollè nèka akabin bân orèng towa. Itu di surganya Allah nanti. Dhâddhi dhâggi' ka sowarghâ pagghun akabinan polè. Ghulâ bân sampèyan. Mangkana mon korang jâ-kajâ, nambâ sowarghâ bhâi. Umpama. Ibadah, Pa', èngghi. Jhâ' rèngan tèdungnga mantan saos. Apolonga mantan lakè' bân mantan binè', mon teppa' ka malem Sennèn bân malem Jum'at, ca'na na'-kana' santrè, padâ bân matè'è rèng kafir 70. Ajâ mon sakalèyan, tè. Mon samalem du kalè, matè'è rèng kafir 140. Mon samalem tello kalè, padâ rèng kafir 210. Mon samalem ghenna' èpa' kalè, bânnè karo rèng kafir sè matè, makè sè lakè' kalènger. Negghu' tanang mantan lakè' ka mantan binè'. Mon bâdâ mantan lakè' negghu' tanangnga mantan binè', kèng negghu' saos. Coba diperhatikan dalam kitab Adabul Mar'ah. "Tasaqatat dzunubuhuma min baini asabi'ihima." Dusana ghâgghâr dâri antara sella-sellana ghârighi' persis bân nyapcapa aèng, salama dusa nèka bânnè kabair, bân dusa nèka bânnè haqqul adami. Ibadah ta' ibadah? Mangkana Pamekasan kottha, ro' pasar Pamekasan sampè' Sampang, serrèng ghulâ mangghi rèng binè' tanangnga ètegghu' bi' sè lakè' èpasekken. "Ka', tanangnga binèna mè' ètegghu' èpasekken lè ghâgghâr dusana." "Bânnè, Lè'." "Arapa, Ka'?" "Arè mon toro'aghi dâ' kèna pèssè, Lè', sè abâlânjhâ dâ'." Ajâ negghu' tanangnga, bi'. Mon sampè' rèng binè' bângal nyèyom ka adâ' ka sè lakè', fadilana padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Kèng jhâ' cèyom satèya hindari. Bâkto arè acara mantan pola ikhtibar kan dâ' turunan kok. Mon rèng binè' sampè' nyèyom ka adâ' ka sè lakè', kor lakèna padâ bân nyèyom Hajar As-, Nyèyom Hajar Aswad jâ, Bi', satèya, Bi', nangghing andi' 25 juta. Kèng mon bulân mangkèn makè andi'â 60 juta, ta' kèra mangkat mon ta' kèng alangngo, yâ, sampèyan. Anu napa nyarè sè 25 juta mon sampèyan andi' sè gratis? Mangkana bânnè karo mantan anyar, obâ, emba, dhibi', molèna dhi kanto saarè bâlâkè ka kandhâng. La pas tegghu' cèdhâgghâ pas encèyom thot-sorothot. Nawaitu nyèyom Hajar Aswad. Apana polè bâlâkè lakar la celleng polos, asli cè' aswaddhâ jiyâ. Cè' ambuwâghi mon ta' dâgghâ sobbhu. Ajiyâ mon èbâlâi bâi dâ' ghellâ' rèng dinna' jiyâ. Nèka nyèyom, Bi', ghân nyèyom. Mon sampè' rèng binè' ngajhâk kaadâ' ka sè lakè'. Padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah. Mon bâdâ rèng binè' ngajhâk kaadâ' ka sè lakè', ghânjhârânna padâ ziarah ka Mekkah Madinah. Dâ' remma, Tat, carana ngajhâk, Tat? Kan mangkèn la onèng. Jhâ' mon ngajhâk kaadâ' padâ bân ziarah ka Mekkah Madinah, dhâggi' tinggal ngoca' è compo' sampèyan, "Ka', apa, Lè'? Terro mènta ater, Ka'." "Entara dâ' emma, Lè'?" "Terro entara ka Mekkah Madinah." Sè lakè' ngartè, jâwâb, "Apana polè karo ka Mekkah Madinah, Lè'? Makè la ka Messèr padâ apa'a." Kol 2, pas sè binè' jâgâ'ân polè, "Ka'." Pola jhâ' mangkat ka Mekkah Madinah sakalèyan. Ca'na sè lakè' mato kakè, Lè'. Iyâ maju, Lè', jhâ' molè kèya pas neng dissa'. Kol 4 sobbhu, Masjid At-Tarhim. يا بشير الهدى، يا رسول الله. Ca'na sè binè', "Pong ghi' ta' abhâjâng sobbhu, pon ajhâ' mangkat dâ' ka Mekkah." Sè lakè' pas ghâr-ghâr-ghârân adâ', Lè', tompes pesawat ta' èko. Iyâ mangkana jhâ' ka Mekkah, mon ta' noro' pesawat, noro' apa, Lè', ka? Arè, pora jhâ' pamolèya kaadâ' bhâi. Arè bahaya mon terrossaghi, rè. Nyaman sè bâbâ ghellâ', engko' lesso sè manjheng kana' la. Makè bâri'ân korsè toju' kèyaè kabbhi ta' kèra ro manjheng lesso pan abit. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, perkawinan itu yang pertama adalah bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu. Dhâddhi sè partama, rèng akabin niyatta kèng ibadah dâ' Ghustè Allah. Ghi, jhâ' sampè' kalèro. Karena kata ulama, "Ma asyraqat bidayatuh, asyraqat nihayatuh." Mon la dâ'-adâ' saè ka budi bhâkal saè. Mangkana niyat itu likulli imri'in ma nawa, tergantung niyatta. Mangkana mon sampèyan sè ghi' ta' abinè, sènga' niyatta jâgâ. Otabâ sè la marè abinè, abinèya polè. Ajiyâ, padâ iyâ. Sè nomer dua, ittiba' li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niyati akabin ka'dinto kèng noro' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi itu menikah, ngghi. Kalau ikut Rasul, yuk kita lihat bagaimana kehidupan keluarga Rasul. Rasul makè sakalèyanna ta' toman adhâbu kasar. Malah Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka rajina sè anyama Sayyidatina Aisyah dipanggil dengan Humaira. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi, dengan baginda kau pernah main kak-berka'an. Yâ, pas sala kabbhi mon ta' andi' ghâdhâ. Lah, Sayyidatuna Aisyah itulah yang mendapat gelar Humaira. Apa Humaira? Dari ahmar. Apa ahmar? Merah. Sayyidatuna Aisyah, sakèng dâri raddhinna, pèpèna sampè' mormo mèra. Kèng mon Aisyah toronan, saporana bhâi, Sa. Mon pèpèna mèra, palèng kèng bi' dun-budun, yâ. Lah, Rasulullah, karena istrinya sampai kemerah-merahan, dipanggil, "Ya Humaira, wahai orang yang pipinya kemerah-merahan." Mangkana coba pa'-bapa' jâ nèndhâ ka binèna sampèyan, pan molè dhâggi' olok sè binè', "Ya Humaira." Nyambit sè binè', "Apa ghârâ ngaèlo?" Ghulâ bân sampèyan ngolok ka rèng binè' nèka jujur kèng masakè', ènggi? Sè binè' polana ta' konèng, dâmma alèng kakè lèng. Nèka nyamana jujur kèng masakè'. Sambit bi' sè binè', "Ka pasaran, Nong." Sè lakè' dâina ghânong. Ta' ghebbhok sanga' sapolona jâ. Lah, panggillah dengan panggilan terbaik. Mon la panggilan nèka ta' langka ca'èpon rèng Madhurâ, akhlak perilaku bhâdhân nèka noro'aghi saè. Orèng nèka tergantung bahasa. Mon bahasana saè, pastè lakona bhâdhân nèka saè. Dan itu yang dicontohkan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita doakan kedua mempelai bisa nindhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Secara umum, sadhâjâ sè hadir kaulâ sareng panjhennengngan. Amin. Allahumma. Yang nomor tiga, apa yang diniatkan dalam perkawinan? Tad'iful a'mal, kèng nèkellaghi ghânjhârân-ghânjhârân. Bhâjheng orèng andi' binè nèka ta' padâ bân orèng bujang. Kanjeng Nabi menyatakan, "Rak'atani min muta'ahhilin afdalu min sab'ina rak'atan minal a'zab." Duwâ' raka'at, duwâ' raka'at bi' kèng sè ngalako orèng la andi' binè, 70 kalè lebbi molja ètèmbhâng duwâ' raka'at èkalako orèng bujang. Mangkana dhuli kè'-lakè' dhuli abinè. Jhâ' mon èsoro abinè dhuli sè abinè, ghi' ta' siap. Nyangghu upacara bâdâ siap abinè. Nè'-binè' jhâ' ghellâ' dhuli alakè. Palakè cè' ta' nemmona alakè engko' padâ. Ya, mon èpatabâri padâ iyâ. Dan semua yang ada dalam perkawinan ketika digunakan sebagaimana mestinya bakal dhâddhi ghânjhârân. Mè' sanèka. Lambâ' pertama kali, Mbak Indari mon kadhibi' ngajhi Qur'an, sala bâdâ tadâ' sè mangghi, mangkèn bâdâ sè lakè'. Ompama ta' ngajhi, sè lakè' maènga'aghi ngajhi. Sè binè' Mbak Indari neng-enneng è adâ'na langghâr, marè Isya' sè lakè' dâteng ngèbâ Qur'an, ngoca' ka sè binè', "Mayu, Lè', bukka' dhing kakè, Lè'." "Dhing sampèyan bukka' kadâ', Ka'." "Qur'an." Kèng pas teppa' karè ngapè dinna' rè sè kowan. Dulu, kalau Mas Jeki jâgâ sobbhu kasiyangan, mangkèn bâdâ sè ajâgâ enna' Mbak Indari. Èngghi napa èngghi? Karna mon rèng binè' nèka hebat, tè. Yo, grupan, yo. Sobbhu nèka la jâgâ kabbhi. Èngghi, masjid ghi' ngajhi, ghi' lo' atarhim. "Utlu 'alaihim naba'a ibnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbana, qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Qala la aqtulannak. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin." La jâgâ mon bi'-bibbi', ta' èngghi, Bi'? Pas ka dâpor. Marè dâri dâpor, pas ka jeddhing. Akemmè bâriyâ. Ah, nyarè po-sapo tanèyan, èsapo ampèr, èpabhersè, rambing tor-kotor, èbâk-kabâk, arè katon satogel pas dhong takèthong abhâjâng sobbhu. Pagghella' dâ' emma kakè, Bi'. Mon sampèyan ngèdhing sè lakè' jâgâi, marè rapa, Tat, èjâgâi du kalè kèng ta' ngèdhing. Sè nyâgâi lemmes ghâllu. Rèng lakè' jâ' alako, sara saarè, Bi'. Mangkana ghârighi' dhâggi' dhâddhi pol-pol kabbhi. Mon èjâgâi pasanta'an, sarong sè èghurdhut jâgâ ka jâgâ. Yâ jâgâ ongghu. Lha, kapan jâgâ, jâ jâgâ solat tanpa mènta asilat. Pas berjamaah, solat sunat, rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat fajar saja sudah lebih baik daripada dunia dan seisinya. Pas abhâjâng sobbhu berjamaah polè, sè lakè' ngèmamin, sè binè' amakmum. Ca'èpon Imam Ghazali, Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, orèng lakè' bân rèng binè' mon ahli aberjamaah, insyaallah dhâddhi keluarga sakinah. Bi' ghulâ èken-rèken, mon rèng lakè' binè' aberjamaah abhâjâng, makè atokara ta' kèra abit. Èngghi? Ghi' lagghu, pèrèng abi' tello', èbhântèngngaghi. Dhuhur, amoso. Asar, ta' sarmo. Maghrib, sè lakè' pas ongghâ ka langghâr. Allahu Akbar. Sè binè' laghi pèkkèran, "Noro' enjâ' yâ, èko? Noro' tempona cè' bhâjing. Ta' noro' biyasana berjamaah." Akhèrra ongghâ kèya, Bi', neng tempat tubun mordâjâna. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyambit tempona ta' sarmo. Ta' nyambit lakar kennengnga nyambit, nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Sè lakè' è adâ' ngoca', "Tompes sarmo, Cong." Sarmo ta' sarmo? Barokana solat berjamaah. Polana rakaat pertama la sarmo, rakaat nomer 2 bi' sè lakè' pas èyèrèt laguna. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ca'na sè binè', san-mèsan, kah? Amin. Can sè lakè', "Èberri' mon dhâggi'." Kèng jhâ' bâdâ bi' carèta. Bâdâ carèta berjemaah binè jân marè satokar jân dhâddhi. Bâdâ carèta sè lakè' nyamana Amin, ta' langkong Kè Amin. Bânnè Kè Amin kanto, Kè Amin Bhângkalan nèka. Sè lakè' nyamana Amin, sè binè' nyamana Hamidah. Atokar bâgi lagghu Amin bân Hamidah, maorip sè lakè' pas abhâjâng. Hamidah kèr-pèkkèran noro' jâ', noro' bhâkal, noro'. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iyut. Arapa mè' ta' ngolok Amin, lakèna nyamana Amin. Pa' bâji' engko' sè nyama Amin. Jân dhâddhi satokar. Ca'na Aminah, pappa'an ka Kè Hamidah, awas marèna ka kèyaè ko. Yâ, sè lakè', "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman malolo." Can sè lakè', tong-ngettong kè' mon satèya ko. Tapa dhâddhi bal-balan bhâjâng aja. Dhâddhi, dengan berjemaah kita ikut pendapat yang dinyatakan oleh Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Ghazali. Yang pertama, rajinlah sholat berjemaah. Marèna abhâjâng sampèyan asalaman mantan lakè' bân mantan binè' Mas Jaki. Hoi. Cengngeng bânnè mèkkèr napa? Bâdâ kèng ghi' abit sè acaramah jâ'. Embo' jâ' dâ' iyâ rapa jhâu kaulâ dâri Bhângkalan, Mas Jaki. Abi' dâ' iyâ nèmon pangajiân mantan. Dhâddhi ta' padâ antara sè neggu' è bâbâ bân sè attas pèkkèranna ta' padâ mon mantan. Padâ bi' orèng ngènom kopi susu. Kaulâ mon pangajiân nyangkè kopi susu, bingong kaulâ. Arapa? Karna kopina ngajhâk binar, susuna ngajhâk tèdung. Kopi susu, enjâ' dâ' la laoghâ orèng dinna' rè. Nèkè bâdâ mabelli ngangkoy toronan, yâ. Jadi, Mas Jaki, kalau sampeyan sholat berjemaah, sampeyan jadi imam, nanti Mbak Indari salaman setelah sholat, ngghi? Coba nih, iya. Hah? Arapa ajhâring ka bâbâdhâ kakè, ghi? Ngèngkèrna beddhâ calanana jhâ' kajâ, mon. Alang rèya Mas Jaki. Pappa'an ta' nèng ngonjhâng kèya jiyâ, ko. Sehingga sholat berjamaah, setelah sholat, Mbak Indari salaman kepada Mas Jaki. Lampènè surban mon tako' bhâtal. Orèng mon asalaman ka sè lakè' ba'da sholat, budiyân lahir èkawaris ghâmpang. Amin. Kalau sudah kehamilan 7 bulan, Mbak Indari perbanyak membaca, "Tsummas sabila yassarah, tsummas sabila yassarah, tsummas sabila yassarah." Nèka ca'èpon ulama èkawaris ghâmpang rembi'. Kalau sudah kandungan 9 bulan, sè lakè' ngala' aèng. Bacakan surah Yasin. Setiap bacaan Mubin, sèrèpowaghi ka aèng. Setiap bacaan Mubin, sèrèpowaghi ka aèng. Aèngnga ènomaghi ka sè binè'. Insyaallah, rembi'na èkawaris ghâmpang. Amin. Yang pertama, niat perkawinan ibadah kepada Allah. Yang kedua, ittiba li Rasulillah. Dan yang ketiga adalah tad'ifil a'mal atau tad'iful a'mal. Nèkellaghina ghânjhârân-ghânjhârân sè asalla cuma biyasa, tapi kalau dilakukan oleh orang yang sudah berkeluarga, akan berlipat ganda pahalanya. Sè nomer empa', niyaddhâ orèng akabin, niyataghi ghaddul basar, kèng niyat ajâgâ'â pandangan dâri sè èharamaghi Ghustè. Insyaallah mangkèn nèka kaulâ mon ngabâsi zaman è lowar, ghi. Jhâ' kodhu kèng sè bujang, jhâ' rèngan kaulâ sè andi' binè kèr-pèkkèran. Saya 4 hari yang lalu itu dari daerah Bangkalan, pengajian siang sore, malamnya menuju Ketapang. Dhâddhi, sebelum maghrib, dhân kaulâ ngakan è daerah Banyuates karena kaulâ lapar. Ketika kaulâ ngakan, tempona nasè' èompa, pas bâdâ rèng binè' dâteng mellèya nasè' kèya. Kalambhina nyeccèng ka attas, acalana'an legging entek. Pambri emmik sakalè bi' ko' nèko. Jhâ' ca'na ghulâ, ya Allah, ngabâssaghi ghulâ kalambhina erroka nèko. Napa calanana ghu tèghâ sakalè. Ghulâ sè ngakana nèka rèpot. Jhâ' rèngan sè adâ' ghulâ kapahènga' lontong kabânnya'an bherrâs. Ghulâ kèr-pèkkèran mella', peddhâng lemper sekken ghâllu talèna jiyâ. Meddhem tako' nasè' teppa' ka èlong marè. Ghulâ kèr-pèkkèran ko' pola jhâ' mèngo adhep bârâ' bâ mèngo sama lè salamet. Èkèr-pèkkèr èman mubâdzir. Lah, orang yang sudah menikah, orèng sè la ampon akabin, insyaallah diselamatkan, bisa ajâgâ bhâdhân. Enga' napa saos rèng binè' sè èkatèla' è lowar, palèman, karna è compo' binèna padâ andi'. Palèng laèn bungkos sèttong. Paham? Nèka la ca' Madhurâ, mon nyarè sè Madhurâ'ân polè, tadâ' nèka. Lalu yang kelima, niat pernikahan, niataghi li hifdzi naslil anam atau li baqa'i naslil anam, kèng ajâgâ katoronan-katoronan, tako' manossa pegghâ' ta' andi' na' poto nèka kabhunga'anna rèng seppo, ta' ènggi, tè? Sajân bi'-bibi' jâ' pas andi' ana'. Pas bâdâ è dâlemma Kè Syafi' Rodi. Pas mennang lomba. Dhu, sè acarèta ka tatangghâna. Bellung arè ta' marè. Alhamdulillah, tang ana' dâlemma Kè Syafi' mennang lomba juara sèttong. Entar ka Jhâ Tèmor, alhamdulillah, tang ana' juara sèttong. Entar ka Jhâ Lao', alhamdulillah, tang ana' juara sèttong. Tatangghâna tèghâ' ta' bettah acabis. Ènggi, Kèyaè, ana'na Bung Anu kèng mennang lomba ongghu. Ènggi. Juara sèttong ongghu. Ènggi. Lomba napa, Kèyaè? Lomba ngakan kerupuk. Coma jhâ' la kadhung ana', ènggi napa ènggi? Pramèla dâri ka'dinto. Orang yang menikah, saten-bhunten alèma' nèka, èjâgâ niyatta, insyaallah, mola dâri adâ' niyatta èjâgâ kadhi ka'dinto, insyaallah, dhâddhi kalowarga sè saè. Amin, Allahumma amin. Para' sajjhâm aku lagi. Abuk. Cè' padâna bhentang binè kakè, Buk. Korang-korang mon orèng patè' bâgi toron. Kita doakan kedua mempelai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi pasangan sè langgeng dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Mangkana mon adu'aaghi mantan nèka jhâ' du'aaghi, kita doakan kedua mempelai mudah-mudahan jodohnya sampai kakek nenek. Mon karoghân kakek nenek, mon kakek nenek atellak, sapa sè ngasegghâ karèna jâ? Du'aaghi mandhâr ka, mon la towa nèka dinah tadâ' parasaan bur-lebur kèng karè nèserra. Kèng coma mandhâr pagghuna jhudhu. Mon la omor 70 ngoca' ka sè binè', "Iyâ, Ti. Kami dâ' setrum mati." Sang sè binè' la ngala' embu jhâ' la dheplok è ko'. Kan sanèka mon la towa bi' dimma, bâ lakè' malekko' è langghâr, bâ binè' malekko' è dâpor. Ca'na kompoyya, "Mè' alaèn, bâ, mè' apetthal, mè' enga' dârâ, bâ." Bâ lakè' nyampit, "Oh, iyâ, la towa dâ' remma, acong." Jâ la tèdungnga polong rapa, bâ, dâggi' la amadâ' remma dhibi'. Bâ binè' pas kalowar dâri dâpor, "Lo' bisa, Na', mon la towa jâ gerso'." Kerso'-kerso' dâ' remma, bâ, iyâ ker-ker jâ ta' maso'. Coma tinggal mandhâr pagghuna jhudhu sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Lèma', èbâli'na polè secara singkat, niat ibadah ka Allah. Ittiba' li Rasulillah. Sè nomer tello', tad'iful a'mal, ghaddul basar, li baqa'i naslil anam. Insyaallah mon lèma' nèka èjâgâ, keluarga, baik mantan anyar, mantan laju sadhâjâ, mandhâr dhâddhiyâ sè saè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mantan anyar mandhâr sareng Allah èpadhâddhi jhudhuwân sè barokah. Amin. Mandhâr dhâddhiyâ jhudhuwân sè sampè' ka dhunnya akhèrat. Amin. Èparèngè na' poto solihin solihat. Amin. Bân èpadhâddhi pasangan sè dhâddhi lan-jhâlân ridhona Allah. Amin. Sadhâjâ sè hadir kalabân barokana sholawat Riyadul Jannah, kalabân barokana areng-sareng sareng para alim ulama, sadhâjâ mandhâr kalowargana èpadhâddhi kalowarga sè saè. Amin. Dhâddhi orèng sè tekka hajhât, amin. Dhâddhi orèng sè èpaghâmpang ziarah ka Mekkah Madinah, amin. Mon bâdâ sè sakè' èpabârâs sakè'èng. Mon bâdâ sè andi' otang èpalekkas majâr otang. Dhâddhi ahli husnul khatimah. Dhâddhi ahli sowarghâna Allah. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, nyo'on sapora, tako' bâdâ ca'-oca' dân kaulâ sè kalèro, kakalèrowan bân kasala'an asli ombâr dâri budhu bân ènthèngnga bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi, terutama dâ' ajunan para kèyaè, para masyayikh, nyo'on sapora. Terros jhughân, manabi bâdâ sè bhendher dâri sè èpadâpa' asli mènangka fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' langkong, tè, tako' bâdâ ca'-oca' dân kaulâ sè ta' parjhughâ mungkin bhâghellâ' kèng aghâjâ' saporana. Tan. Hei. Atè ghi. Mas Jaki. Ghârâ ding Mas Jaki lè'èr. Bi', tako' bâdâ ca'-oca' dân kaulâ sè ghellâ' mungkin menyinggung saporana ghi. Lakar sengaja singgung, Bi'. Ta' man-toman. Mandhâr raowa dhâddhi jalan-jalan, dhâddhi sajân saè. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.